A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama nabi nikmatil iman wal Islam. Wa nusolli wa nusallimu ala khairil anam Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sobi ajma'ina ima Alhamdulillahi wa salatu ala rasulillahi sayyidina wa maulana Muhammad bin abadillahi amma batu Alhamdulillahi robbil alamin kepada saudara semua dimanapun berada Semoga dalam pengijasan keilmuan ini bermanfaat bagi kita semua. Dan atas izin dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga saudara selalu dalam mendapatkan perlindungannya. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Dan di dalam pengijasan ilmu ini ada kurang lebih yang perlu kita pahami, bahwasanya di dalam Al-Quranul Karim ada 6666 ayat di dalam Al-Quran yang mana di antara ayat sebanyak itu yang bisa menjadi zikir bagi diri kita. Nah, di dalam ijazah ini, yang mana saudara pahami, yang telah memberikan ijazah wirid tertentu kepada kita sejatinya dalam setiap zikiran dan wirid yang kita ucapkan, yang diberikan ijazan kepada orang lain ataupun kita menerima ijazan itu tidaklah selamanya muat dan masuk di dalam tubuh kita. Karena hal ini menjadi sebab adalah wirid-wirid ayat tertentu. Untuk itu para saudara seperti kita saat dalam berzikir, Mewirit ya. Contohnya dalam mewiritkan ayat kerezekian yang diberikan oleh guru kita. Lalu kita mengamalkan wiridan tersebut atau zikiran dan rezeki berpihak kepada kita yang mana khasiatnya sangat bagus untuk membuka jalan kemudahan bagi seseorang dalam mencari rezeki tapi sangat disayangkan sekali kemudahan itu dalam mencari gerbang rezeki yang ada di dalam tubuh kita malah membuat kita lalai pada ibadah-ibadah lainnya kita pasti akan mengutamakan wirid kerezekian nah hal inilah yang Mbak Salim ucapkan atau maksudkan di dalam ijazan ilmu ini. Bahwasanya tidak semua wiritan, amalan, zikiran yang diberikan oleh para guru-guru kita itu sangat cocok atau muat di dalam diri kita. Karena batas kemampuan di dalam tubuh kita untuk menerima manfaat atau fungsi daripada zikiran tersebut, tentu saja tidak sama dengan guru yang mengijasakan wiritan ilmu tersebut. Lalu di dalam hal ini, bagaimanakah cara yang paling simpel dan mudah dan diterima orang awam sekalipun dan paling sederhana supaya amalan ini bisa kita lakukan dan bisa kita mengetahui manfaat dari 6666 ayat di dalam Al-Quran itu nah salah satunya adalah dengan melakukan wiritan atau zikiran yang sangat cocok bagi diri kita memang sangat repot sekali tentunya. Jika kita harus mengamalkan atau mezikirkan, memiritkan ya, 11 ayat dari 6666 ayat tersebut, supaya kita bisa tahu mana ayat yang cocok sesuai dengan diri kita. Untuk hal ini ada dua rahasia di dalamnya, yaitu ada dua cara yang biasa Mbah Salim lakukan untuk menemukan di antara 6666 ayat di dalam Al-Quran itu. Yang mana di dalam salah satu ayatnya yang berzikir untuk diri kita. Nah, hal ini adalah cara yang pertama. Yaitu adalah kita masih menggunakan wirid atau zikir atau ayat-ayat yang diberikan oleh ijazan guru-guru kita. Atau orang lain yang memberikan ijazan kepada kita. Namun, dengan cara ini, hanya untuk mengetahui apakah zikir atau wiritan amalan tersebut adalah zikir untuk diri kita atau bukan. Caranya yaitu, carilah salah satu ayat yang paling saudara sukai atau yang saudara inginkan atau yang saudara cintai. Nah, yang pernah diberikan oleh guru saudara. ya Bayangkan, apakah pernah saudara mendapatkan wiritan yang saudara sukai? Lalu, setelah menemukan, zikirkan atau wiridkan ayat tersebut minimal selama satu bulan. Ya, Ketika mulai wirid atau berzikir, jangan pernah saudara niatkan untuk apa wirid tersebut. Dan jangan pula saudara bayangkan wirid tersebut akan menimbulkan efek dampak atau fungsi apapun dari ayat tersebut. Seperti yang pernah diijasakan atau disampaikan oleh guru-guru saudara. Jadi amalkan saja tanpa kita membayangkan fungsi dan manfaatnya. Intinya kita mezikirkan atau mewiritkan saja tanpa beban. Jadi los ya, tanpa bayangan, tanpa ganda, tanpa niat. Dan setelah itu kita lihat apa yang akan terjadi. Jika manfaat yang terjadi itu sangat baik, namun, badan kita tidak mampu untuk menerima dalam manfaat tersebut. Maka, besar kemungkinan ayat tersebut bukanlah zikir yang baik bagi diri kita. Ini hal yang pertama untuk mengetahui manfaat dan baik buruknya di dalam tubuh kita. Lalu, dengan cara yang kedua, yaitu dengan melakukan olah dalam tempat kejadian perkara, saudara lihat. Apa yang terjadi di sekitar kita tanpa kita harus mengingat ya, tanpa kita harus mengenang ayat-ayat tersebut. Walaupun zikir dan wirid tertentu, namun ketika hal itu terus terjadi muncul satu ayat dalam pikiran kita dan kemunculannya terus menerus berulang-ulang tanpa henti. Maka langsung dicoba dengan menzikirkan ayat yang muncul tersebut namun masih tetap tanpa tujuan atau manfaat atau fungsi yang kita harapkan ya kita tanpa mengetahui manfaatnya di dalamnya apapun itu kita jangan tahu setelah kita menzikirkan ayat tersebut dan tubuh kita terasa tenang nyaman pikiran akan damai ya dan hal-hal atau masalah-masalah yang terjadi tadi sirna secara baik secara lahiriah maupun batiniah nah hal ini dapat dipastikan bahwa ayat atau zikiran yang saudara ucapkan muncul ketika masalah-masalah terjadi, bahwasanya ayat yang kita bacakan sesungguhnya zikir di dalam diri kita sendiri. Nah, hal ini bisa mendapatkan wadah dan kecocokan kepada tubuh kita. Lalu, bagaimana untuk mengetahui apakah dalam zikir yang muncul tadi, besar kemungkinan fungsi daripada zikir itu adalah solusi yang sangat cocok dan sangat muat yang membuat kita nyaman sesuai dengan batas kemampuan di dalam tubuh kita untuk menyelesaikan masalah yang terjadi. Nah, ketika ayat-ayat itu muncul dalam ingatan kita, maka kita lakukan secara langsung. Jadi kepada saudara semua dimanapun berada, carilah zikiran, amalan, wiridan apapun yang ada di dalam Al-Qur'an. Carilah mana yang saudara sukai dan saudara cocok di dalam diri kita. Dan setelah saudara mengalami ijazahan kepada orang lain atau kepada guru-guru yang lainnya, maka ingat-ingat zikiran, wiritan, amalan itu di dalam diri saudara. Setelah saudara membayangkan dan pernah diijazahi kepada orang lain atau guru saudara, dan saudara kebetulan sangat suka sekali dengan ayat tersebut, maka bacalah ayat tersebut tanpa saudara mengharapkan apa fungsi dan manfaat di dalam ayat tersebut. Setelah saudara memahami dan sangat suka nyaman sekali dalam mengamalkan wiritan atau zikiran di dalam Al-Quran tersebut, ya, lalu saudara istiqomahkan selama satu bulan. Bila saudara sudah mengamalkan selama satu bulan dan terasa nyaman, masalah apapun seakan-akan terjadi begitu saja tanpa saudara merasa terbebani, pikiran tenang, refleks, Rileks dan santai, bahkan di dalam ekonomi pun juga santai, tidak terburu-buru dan tidak dikejar hutang apapun dan saudara merasa cukup di dalam tubuh kita. Nah, hal inilah wiritan dan zikiran yang cocok bagi saudara. Jadi istilahnya, inspirasikan di dalam tubuh kita. Wiritan mana, zikiran yang mana yang membuat saudara nyaman tanpa kita menginginkan khasiat tersebut maka saudara akan menjadi orang yang luar biasa. Semoga pengetahuan ilmu di dalam ayat Al-Quran 6666 di dalam Al-Quran ini bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Insya Allah, solusi ini luar biasa bagi kita. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Ikutin terus channel Mbak dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.